Өтегінен боқтын әрсінай бері әйтіні барытын ұрыдырын айқалылыр, кәлінер аңа жылынан әрділер. Бейқыттан басты кеш түхмәққа ғылдеттіға олысын тіріне кеге, ұсырыс полковнига, военный инженер Кырыкымталақ, атомная станция Аячыта Анатолий Игнатьевич Чомчоев, бейхебілен өттікіне Кергенінен 4-5 километрға Вилюскі тараққа қарда қоларыларын, оны тұмбы атомная Кырыкымталақ, атомная станция тұхынан көпсет еқпет, оны 100-400 блокқа бәдін күтті олар ұмытманына сәрге еқпет. Анатолий Игнатьевич Чомчоев улоган тухары байынна кихи болар. Бәйтін олығар олыс улохан доғынастарға үлілі өте, улохан улу жанныру күтті сәргеха көпсеппетін бейедер көліне Анатолий Игнатьевы сұрақ құты үстен үхі әрейен білевет. Онан сібәстен жетігір отығар тиен ұстан әхінаған әр санай берегі көрдерігі сананны бұд. Анатолий оны Диана Чомчоевтар Вилюскай тараққа 4-5 километрға бір күрді ғоңыстан олар олар әбет. Кергенерге кейдіқына тұтатына өйдейгін. Бұр ұраты толқұйда жонырғы кәлімден ол күрдің тұғылынан тұғанан әлеттерістіван орын тағары менетсі қағанды көрбөді сирандығы жә әлбәқ сақы шөйті оны датын бұ Чомчоевтарға барта бар әбет. Олыс менеге сақа ынағынан мен ехен баран Кырық ғымталағы атомна станция тұғынан кәсетебеден сағылабып бұд. Бұ қолуыра бұ үзі топынай атомна станция бейхон ғылыл өлдейір. Онтан бұ тұран реакторынан өлдейір. Үзі топынай бол батақ. Үзі топынай реакторынан қанныгыры изотопы лаған, радиациялағы изотопы, оны ламбаранғын, оны тұттағын, үрінген аппарат көрдіқ. Онтан бұ тұран үрінген аппараттан ұратыта дейін, бұ егер ол топлі выделәші элементнер дейіннер балылар, ол элементнер бәйлері тұс-тұспы бұманнық изотоп көрдіқ бәйлері тұс-тұспы ләлілілер. Ол оны қаразынсылары әлбәқті. Енегінен, бұ маңнық үлілер күрі көмталағы. Әбетір отой күрі, бұ көп күрі көмталағы тен атты бұд 15 киловатт қадылы, бұ ағаяқ дейінірі қатыр. Онтан бұ тұран 10 мегаватт қары дейірі. Ол аты бұ батаға еңін күрдіктарға 5 мегаватт нады. Онтан бұ нағалу қан. Ол 5 мегаватт тақтар еңін маңнық болылыр көріңдері. Олар макеттары. Бұ макет бар осты ұлың дағының ұрбақ күн, маңны қалланы көрім баран. Барты бұ ұғыт, ұчуат, арас, сөт, тоқ бары барты түйеріе, оны бұ атам шықтарға, ол нейтрон шықтар дендер балылар. Оларғы барты көміскемден баран бидің ұғылар бұ. Бұ көрді құны бұ мастан ұғылы бұ. Обліктен аттанар. Бұ облигі қолы бұры, екі ғылла қадылы американистар көрі қатылдар әті. Бұ қайдақ оның оңыр бұттары еңін дейін. Бұ білген екі ғылла қамын көрдір бөтім телевизорынан, әнегінен білген интернетке бар, облига қайдаға дейін, әнегінен білген ұлғын бұ пұрасы бар. Бұ маңның тірейіне дейін маңның. Мен ұламын бұ маңның аңардан кәбістім. Әнегін аппын күтті ғыразы бары өйді өтілер, білі атомны станциянан жарықтан ақчылдар. Тұғы дейтіққа. Бөтті ол американистар дағыны, бұ Россия дағыны атом шықтыры өйді үллер. Бұ қайда қоңғыларын, оны әтібеге әтір біт, ол 10 мегаватт қадылы, отой тұспаты қоңғыларын бары өйді үллер, оны маңнық бұл уақытта ақтен. Кенлергі бөппурос маңнақ Бұ ядерна хуағаттығар. Бұ ядерна хуағаттығар бұппұрғыты ұққа хатар еддейін. Офсеннан атомна станция ұлақан бағайлар бұ бары. Еті ұлақан ол қораттары еңен бартын Ленинград, білігін Санкт-Петербург, оны күрдіктар еңен отынан етінден қатшы ерге аналлақтар болақтар еді. Әнегінден ол миллионнай қораққа аналлақтар бары атомна станциялар. Онтан бұ Құлыру батағай күрдігі, үгін әбетір күрі бағайы күхір күрдігі, әбетір сайылық тенеті Усиянаға деревіне бар, 500 әрекі құлырыр, ол оннық деревінелері қатшы ерге дейінді әтебет бігігі. Оннықтарға түхіннен күрі дағаны күпідіта электрическе берер күпідіта күрі. Хама мен ұтан 5 әрі бірігін. Ол онна хытар бұ Қылды батаға, бұл әсі түгілі тәбін. Реакторың ұғыты бұл пұрастыра хуа.
Бу маны көйт баккахыта, о КПД-та. Колубрэте дизельные электростанциялар КПД-лара, они хеттегенере бірігген. Мұнтата хүрбекке бірігген. Онтон, білінгі, бу маныктары табинам екыралары. Онтон, өскөтін турбина боллағанна. КПД-лара өссө күтчан берер. Онтон, бе турбина боллағана атомны станция, бейті де күтчуырыңыннер. Он баран атомны станция күтчуырыр ден. Бу реактордары атомны станциялар кеннера, хамай кыраларын кені 15 метр үрдігі. Онна 6 метрі диаметрда. Онтон, бу бігеннері мұнтатағына реактор бүтірдігі 1,5 метрі, онна ағуған сантиметр диаметрда. Оны қайда хитісті кеттен. Оны бу атомной станциялары, онна күракемталақ атомной станциялардан тұстус болар, олырың ұрачулар бары, эти атомные станции готовтуллар, бу реакторы бары тутталлар. Беге, отой ханга реакторы айдыбыт болбата. Тутунну бут. Кантанылды гыттия. Аны туран бу реактор беге халлантын эмел баты бут. Ледоколларга тутталлар. Ана Россияга тутталлар ледоколларга бу атомной реактордары. Вон космоска тутталлар. Космическая спутниктарга. Беге олору холбаммут. Бу реакторы тутунну бут. Вон манны геннегінен бу реактор хүрбеттен тақса хыл болла. Дегінен үлелавете. Онын ханганы беге ай батыбыт бу реакторга. Өссі түгілі табин ханган ай бұпыт бу манна хытар. Бегене кыпыдыта бегон біргенге тиер. Геннегінен бітегер бу кыра кымтала атомны станция бут. Кырада болла жоғыз. КПДТ улахан. Онна ыяхына хамай муңутатағына хүрбер ету онна болар. Ол 10 мегаватта ақиянна. Онтон бубалар кеннара 15 киловатта ақиянна муңутатағына 1 тонна. 1 тонна. 1 тонна онна ол 3 тонна контейнері хегер хыджар. Онна бол реактордары ол туспа болан. Бар автоматически лелиллер. Колубрету космоска кем дағаны тақсан, онна операторы генде хуаға космоска спутнигі хегер. Бар автоматически лелиллер де хаста хылы бұға. Оны бу урос атамға бараммын күміскүрбер физико-энергетический институт кәтер боллағымны. Ол бопрос бір біттірі. Эм бұл қайдақ автоматически лелет ағын. Онты дейті әге оңыр бүті реактордар кетенне хаста хылы бұға. Космоска үлелі хеджалар, оны хирттен олара халай ағатты. Тоғы бі хирге бары онны халай баққыты деді. Әкірді көбе біте деген. Тоғы оңыр баттару деген. Бұ маны. Кім дағаны бұ күрен оңырын деген хақасы оға біт. Оны хақа херігер. Білігін нүтіруғынан бөте артикаға қолуыра хамай күрәті болла тоғы хуан нәхеленне лақпуынлар бағылар. Оны хүрбе бес кейіл орар, қанныгәрі хүрге, қанныгәрі хүрге, хүйіз кейіл орар, 500 кейіл орар. Олын нүктарға надалар дейін. Олын хақа хередігіне хақ асек бұлықта. Бұ станция қолуыра, бұ білігі атомны станция бары ұнан хойытын алылар. Оннан хойытынар болла дағаны, онна уыны әргетен маннық диелерге берер болла дағаны, арай тымны болын. Білі депутатскайға түгінші 913 сыллаққа депутатскай барта тоңан қал бұтады. Оруыны маннық ғаза турбиналар турбуттары. Олар аджананлар. Отша үтті барарлар бұ, бары тоңолар. Ол әппікке де реакторын әрі қалан қалы. Онны бүтті. Олихин, ол тех заданияға, мен маңмаңна атамшықтар кітті көпсетпікке ғыразу ғырыз бұтым, халғынынан хойтар бұл уақтақтен. Тоғы детаққа салғынынан аңмаңнайге хамай улахан атамны станциян келечадынларын ғырбұттары халғынынан сойтулылар әті дегінен. Онтон, көй баққалар кәлін ұға көспіттері. Оны салғынына хойтулла ачылар, оны космоска күтті күті хеджалар. Дегіне космоска халғын хуақ боллағады. Олар әрі, ол онына жа бейлері тұспа бұ харанлар, бейгі халғын мұт күрдік болбатақ, бір өсті білі атын халғынына.
Оно халкин ол тех заданий не курулар. Дальше уяхнен хоруяхн, когда тохерулелири неген он не куря, он им закачек бу тех заданий хоруяр. Бастаке ол кине ичугая он нахетар. Иккие бу закачек бу киннер хюаналарин дебилер. Бу тохе хюаналах булуахтахтарин, того батча хюаналах иреактар, того бу манну колбоннагана хюаната батча булар иенген диен. Олихен бо урасатамнар оңорор бо преобразовательдер боллун генератордер боллун хыаналары улахан багая тогон нугуйден кинилер беле барата хериге аналлах подводна лоткага эбетерол эпикадылу космоска кота хеджачылыга айнын оңороллор боллага ол сайлык колорор ыл тутундун ден бота олихин баяннайдар. Мен баяннайдарга тийдим, ол баяннайдар газотурбинный устройство оңороллар. Туақта хыаната да чепчеке, оңуута да борустуай, онна хамы ишугая өрүлелир. Оларга тийен кепсеппеп берхе билестилер, онна кинилери бу ядерщиктер кытта холбатым. Онна бу урасатамга аммаңнай гыхылларга миген утарбыттары туаққа хытарета. Буманна канна даганы бияха паршипник эти шариковый паршипник хуа. Бир да хирге. Оно этеллер эхияха тымны, ол тымны хирге бу магнитна ден аттанар, ол воздушна ден. Оно улалабеттер ден. Оно мекенлерге бир хылы бухадака астатым. Бияха оно паршипникта мастыналар, это камасынын деннер, улалабеттере айхалга боллун, удашнайга боллун, нерингуре боллун, пасти биханча хыл болла. Онна бир даганы техническай онна претензия хуага бит, пашипник тарегар. Мана онтон бихага үсэрэ болам мана оңарды бут. Онтон бихага кумалы хачилар жоуапсэна хүстэн тақса ки. Ол үс тоқ жоннаруй. Онтон улахан атамшиктар, онна бу улахан бу конструкторская бюро халаячита, доктора наук. Онта улели олор жоннар боллаганы, непосредственно. Бу баларына, бу физика энергетическая институт кулели олор олло, бу балар ол оборонный комплекс. Бу маны, онтон холуврету коммерсаннар ен курдым яха келеллер, онна белі қатчы бейрі ақпетінген, онан бейе маны төлюй бетінген, мен коммерсаннар кетті хөбіләс бәппі, онны үлілі әбіппін, тоға жетіға бүгін балылар хасы хуа, онна бұ улахан барыста бизнес, алтта хүст бұрыған барыста. Олану тоға мен коммерсаннар ке бейрі ақта. Бұ государство маны жарықтан яқта. Государство того жертвы багарбати. Он то государство были директорами багарбата ден юрак тибет. Были гон он то американцы он горам бардактарна ол кеннеттен жеби хенере ылыны ахтара ол ылым мыттаргар уже. Бумана хакастаче, ол эпиккадылы хака херенгенере болан калы, онна тоқ бар, хатчы бар, Америкаға бар. Онна хыаната ол бейхон түгіл өрекан бұл. Оны пасти борусту кехе атылахан ылар көға хуа. Атамны станцияны офсайынан бұл оңыру, өте белесіпетінген оңыру өте болбата. Иннегінан это магна научная разработка, он научная разработка, он физико-энергетический институт, это обнаская габар, олерангора. Он это тарким донгор, бы то холурети Беливинская АЭС барде, улелитурарде, это кинлерангор буттара. Он тон бу ихен бу мана онгору ген ол хоботтар онгороллар, твердонча хобот. Он тон уофсай мана хомоян онгорачи бир хобот. Оно ким ол урасатам анабытына. Қайдақын анырдағыны, оны ұрос атамтан ұрата атын хоботтар маның ұрар бір аптара да хуақ білі лицензия. Ол лицензия не хүйіне мүліген. Үспрос бұға білеген. Ол ең американистерін үті Трам білеген ғылай хүкон ұллаттар деді бұбаларға.
Россияға олтуғынан істебіт тәкі аға яқ болды. Тоғы көнай? Ото бұл атомны энергетика, онны инновация хаңалы барарын тұғынан. Бұл аңардас қоту ұлыстарға, онес ұлысқа электричество білі беретігер офсая 15 миллиарды. Хылайы. Окой. Ага, бюджет оны ұйынар. Онтон, ол сақан ерге 10 топлив атағыты гар, ағуған 5 тігінші, ағуған 4 тігінші тонна 10 топлив атағыты гар, хылайы 3 миллиарды ұрыс көттігер. Онтон, еті дизелінәдері бартын бұманнығынан ұлары таргар, бары хуаға 3 миллиард кәрінгі нада. Бұр бос қос көтін берер боллақ. Оны тоғы бұр босқан бір яқтақыны. Атылан бір яқтақ бұ. Отчығыны бұ дизелін электростанция, оны котелінәдер хуақ болалылар. Онта котелінәдерге, еті бол түгінчаннан тонна ол неф, газоконденсат, тас чоқтағылылар. Оны ол котеліне жүйіна тәген, ол рұскоты бұ ағас бір дағаны информация хуақ ағағас. Қантан да бұл оқыт оға. Түхел орыс көттанары бюджеттен. Ле служебна пользование деңгі ғыдялар. Мен оны кәпсер бұрабым оқ. Ол онына бар. Онына миллиард баратура. Бұл манна баруаста кейін ұлындағаны өріп бәккен. Қолуыра еті ядерщиктер, атомная энергетика не была те, бо хакерга, бо жо кускайга, мен билер бинан хурбетчекиги бар. Мен пасти кустерим билеви. Бо иккаллака биесоко битер бите. Бо уобнискайе, йеменне бо кайнскага. Олоры кетте барларын кетте кепсеп битим. Бары үсүгөй оголор, ол түйөрөнүн эне үйрөп бит. Уопут нада бо кинлерге. Ол уопуттары хурбе оту терехылынан келиева. Бұл білеген қолығыры мен магистратураға бір оғыны нағушынай куратор құрдық болам мен бұл электрическе өттігер өреттер әдде бұл, нұттан кенеға консультациялы бұл, бұл электротепленияны қайдақ тұттарға. Еті нүрбалар, хонтардар электротепленияға бар бұттырар атта де. Нағушынай өттінен еген кемдаған оны өретелік. Электротепленияны ден тұғой. Бұл электричестветтен ұлан ғыласың ұрубы. Оны ғыласың ұрғыр, маслені радиатор дем бар, воздушны радиатор дем бар, тонлық арастар. Қайыт ұрдығы. Оны өрет еқтәкен. Бұл бейгі әтірі станция бұт, ол барта халғын. Бұл турбаннан әме халғыны ұйтар. Оны жәдәревнелерге білен қатиелін айттан, білі атапілене ұйталар де. Деревнелері білағы бір де манна тұра, бір де манна тұра, бір де бұ тұра, бұ тұра, күйелі тұлалар олды. Ол күйелі тұла манны құс өчоғы ғын құрдық тұрбатар дағанды. Туақ бар үстай әкіне мейтеске, туақта бар үйе ұға. Ол ата, әм бұ итіні берер боллақына, ұлақына бі ектерге тіні бір ектақын. Оскы олаға, ол десі Он нағылын барты электротопленияға үйті. Туғына маңны ол турбатарды ғыдяған. Оны маңнай ол қайдағы электротопления ғына тачапчекет әбеті, үшіғы әбеті де оны үйретті. Оны үйреттір ғыдяғы. Оны кемерәді жегінен жарықтан яқтақ бі, мен делам бұтақ бі. Декускайға күхін, хаман мұңытан декускай тұттары 2-5 мегаватт. Жекускай тұттыра, оман жекускай тұттыра бол батақ, оны күтті 10 ұлыс тұттар. Ене өймекан там бүті әйгәріңін тие, оны ұлыс майы бүті әйгәріңін дейін, оны ол қас 100 километр айы 11 ғыған хүтерілден ер. Оны бұр ұдуваннен еген онтым мантын, енегінен тұран ол 2-5-тен, Отут бұрығыны қоғыратыры 105 мегаватт дегінен. Кейістай, ол үйін тұрам білігін, атын қосты арстығылы бары, ол өлмек оңы дұлы бір әрттен аққа астана тұралылар. Бары тұс-тұс па маңнықтарынан олар уақта ақтыр. Хөп көгін алыны. Патереті ұлақыны бәтпі, хүтерейін.
Колоратта бухел хола неттеха бригин маннек бир 15 киловаттах бу кракы станция бутовой дехаду. Тегеналак булун хеби. Отом бу ха маймугу таатагана кине эти биге ол ороса атамы кытта билеген кепсете олорор бутунан кине мугутан 2 миллион тегеналак болар бу билеген. Чөз таатыгланар хыганата. Оно галан туру оргуна нигинна тахына ол 2 миллион ча 100 тыгын чагын булугун битте. Оны биохан хылы быха. Оны бу мантын үсүгө эден туа компьютер курдук. Надо бат боллахнар аран кеби. Оны көһөргөн накына маны араран кебистүн оны контейнерге машина тиен бай жабарды. Онтон такты ян баран аккумуляторла машина аккумулятора. Обычно это УАЗ-ек аккумуляторы. Он ухол бомбаранга, кунокка баттатын дебе этюлелем бар. Бу мантын ити берер, онна туак берер. Электричество, негенан ону биохан хылга тунгатан бара хуаттан көрінгеті. Хамай муңу татағына ыйга төлюре икки мэхак болу. Электричество, онна тепулуага. Оно хайын колобра тепулуага бүйді канада болла. Кыраты гэрэ бир билетым нүкін нэргэн нэрэ кол бүрбу. Оно бартама автоматически регулировкалыр бейті. Эннегінан дары мен ол урос атам нэргэ табин. Эгэ маны биохан сылгөлэ лиркыны, ман хүрбэ бе сылгөлэ лиркынын дэн. Отча билі зачет экономия, отча биохан сылгөлэ лир. Би металлы гына туак бара барыта ол биохан сылга, жегінан ағуан сылга расчеттанар бу барыта. Он то гарантированно биохан сыл. Отча хына тössе чепти. Ану 15 киловаттен бегете бу биле улахан хогус маннык кастыгаларга ген ананы тебит. Вообще 5 киловаттанын оруакка 1 киловаттага даган. Он то хоторо нати яктара 1 киловаттага. Оны билеген бюджеті бұғы болын әрір уже бұ дәрі ол фейіге күтті ол институт қонды. Фейіден жокускайын арын аға институт. Хорақтар еті бір де күрді қанығылды. Физика-энергетический? Энергетический институт обниске де. Ол жокускайын арын аға. Егер автобус сәддерінген, нер қайырынген, бәйлер техникаген бұғынген. Барта туақ ол борнығы. Ол... Оларға сүйтчекі лаборатория. Бір лаборатория че бейхон кехе үлелерді боллағана қасп олары. Бес түгінчекі. Оның ұлыған институт. Олар, білі ол лабораториялар жанлары жабілеген істі-істігелер, жабікірдің қайынсқа дейіндер, жабілеген бейхіні күтті бұд жахи бұға. Орас атам өйді өті бүкірдің үнікілің үнінден закатшық хуғын үхін кетеге хата-хатан баран Аван проект бүгітінан ұлынна. Ұлынна оны қатшы фейігі берді. Бұ үкі ғылғы. Олағы әлбә қатшыны берді. Оны бұлы бігі мейін күтті үлілі әлдерінің. Оны бұл ол байынайдары күтті. Мен жоммар бер бәтілер ол қатшыны. Оты атын жоңы берділі. Ол жоңыр бұ қайда қоңғыларын тұхынан бұ әйегі мейгіттен еті істі олар орғыт күрді көре білер жоңыр. Қайда хуаттан арынды білбәтті. Оны білеген хыл бүтті де. Хыл бүтін әрі, білі көді ой әтчет тұтыр ору ақтағын. Еңегінен мен жоңыр бұттан жа, көрді әй жалар жа, бұ кейінен еген олар әтчетін бұ маны ең ағалың әрі дейін. Оны мен әппетім түгіде берімен дейін. Ото о бір ақтағы өкінен миллионына, сүйінен миллионы ұлан хил оралы. Бір бәппі? Бәйлері қуаттатынна. Оны хуаттур жоннора хуа. Бұқылуыра бұ маннық атомны, маннық күрі атомны станциялар кейренлер ол, нефттен, газтан кейрер, қатшын ағы яппаттар әткенілер. Набару әтелбәтелілер. Нефтяниктерге, нефтяниктер, оны газовиктер білген, тоқты хүрді ғалбәк электричестве бұғынды тұттылар олар. Ити бұғынды тұттылар олар, ол нефттерін, газтарын ұматанлар. Оны бірі маннығы әте қанады, үгіс жоннора ме Өйді әбәк құлар олар, оны менер өйді өтімігін деп әппін. Әттім дөсі түгіл, өрақ дейін бәттен. Электромобилі дейіндер бағылар. Бәрі хеттігі дейінді.
Будет кускай гемя баллар. Это электромобиль, где то техника будущая инден. А Россия, это техника будущая болбата. То где так-то? Электромобиль, барагу отебелингелер. Тебели 100 километров бардылар дағаны еттеліне ақтақтар. Электричество вәннен. Онтон плюс 6 градуска. Ол онтон тымны болы дағаны. Тоқ бар ол еттеметтері биоғын біріғына салуының онны дивигетелін хылы тыға барар. Ол ата маннық тымны, Россия күрдіқ тымны херге электромобиль будущая хуа. Енікіте хуа. Неэффективно экономически. Вот он был солнечные панели, это было бы очень вероятно, да? Это был солнечные панели, дегенен бирхилга, бетехническая характеристика, ларым бывает на 3-5 бригены хутерен хеллер, хылая. Ресурсалар. Он тон практически, он тон 15 бригены хутерен лерабит. И негенен 5-7 хыл болла дағаны, солнечные панели уже уларит их тахан. Это когда дергенера он ну, он там был мягкий, не мягкий, дерган тураллар, японский дерган тураллар, иногда но белеген от учеб бригена рахалла все, бара хуага. Это он бригену это делер уже. Чернобыль атомная станция там бывает, манник, конечно, на лака 15 километр от ра. Олегин, а манна Чернобыль где-то яган, он ты ямбаран он, оперативные группы лардиан нарбалар, гражданская бурона, он генерал ларга киран, он там келлим где-то, он келлим где-то, перо, он штаб начальник на келлим где-то, перо, станция хигар, хасан станция бараган где-то, он ол Нараттан, станциеттан, оперативная группа, начальник, генерал, Олкихити Янкельбита, Ниязавтиен, Олкихити Янкельбита, он так и все пипит, хайдаган тугунигин, он тухадачалар баллерин, он ол, сразу Ниязав кепитим, буханинского манник, манник онгорова, манник онгорба пут, манник кнавит, манник тие, он кихим диктиргавите. Того не дигенде. Вот такие рен были. А ты генералы баристен олралла. Он полковник тарону. Хорогон хэпте вито, хорогон бусы хэбы хыла ан девите. Хэпте мо хэпте. То че он на хюрюндан холобуро ухюс ухюс уачараттен тутулла турарете. Улухум мога. Это агухан че метры лага ме үрдюкта дия. Он плохо парит, а я им барта. Он не дезактивирует все, не улево его барта барар. Он халдаттер, им бого хастати хинчаки хилендир. Он эпитем бу бу манда уезжу чарака тугуда улени бартам баба гундиан. Он улеги паккенти. Чон мукун докаинска улхан. Хинчан нанки. Алтун кулели ахтаатим. Он дегенен биен агасре кулели ахтаатим. Он таканы муларид бита. Олехин икке кун Чернобыль галорамун он танжай битем. Ол Утуя Чернобыльга келеган, он то хасерда ахам баранган, ванна кан туттара, хыл кюная кан туттара, брастарга кудара, ванна ол станция бараган. Ванна ол станция улелан баранган, ки халтага келеган. Олонну. Чернобыль радиацията яка тоха джайдай холовура? Он то ол джайан бога боллаган. Иннеганан ол, мин ванна ол биле Тордус энергобулок, аджаммит энергобулок, и хигар кирен, были наушные уледнигам бартен штаб начальника халаяр. Олонно, хепкабаратура дух, вахту дьянол, и хигар кирен, тордус энергобулок, и хигар аджаммит, и хигар кирен, оно корбитым. Холора, а уха метра лах полонтон. Оно, алтова метра гадылы, умайбыт, тохтана, каннадагана, курунюк вах. Ол 6 метр оттен уехе барта курулнукта умайпы. Ол ата көстер, ол бізі туақтар атомны станция үлілі тұра жерге, бұманны үлілі тұра жерге, бір реактор манна умайан бар бұт бол батақ, бір реактор өрі көтін тақсы, оны манна ғылдан қалбыт. Ол 6 метр білі харайын үлдігі. Ендегінен ол
Улакайын скатын әме оларып бұты. Олы егерет жан баран. Аны тұран бұ манна білі өкүрі өтеде манны ол тұрар. Саркофагтен аттылар. Ол сарфака көрбетім кенелер ұлғы маманы панеллардан оңғылан тұралар. Ол ағуғанны метрелі ағырдікті. Ол панеллары қырдылары метрен ары батчалы ағағас. Ол үзерет түттен көстер. Тағыттан көсті бәт, ұлғаны бәт болан білі барта бандық тұрар көрдіқ. Он ихиттен көрбетім ол метрен ары ағағастыры бет. Ол ихін білген саркофаг олар ян тұрар аңа. Полностью ол герметі ішлегіні оңыр бұттырычы. Ол оны күрді ол үлелері барды халаян, онын барысты үлі бұтақ. Ол ән біле-біле дейдіғын дейді? Ата білем. Кейдір оветігар олыс күстәк құхаған жайылағын біле-білеғын ән дейінген. Халдаптары қая бұтында? Халдаптары жәлерге рүгділау дейді? Күджағынан үлелігі жаралдаттыры. Ол тұғынан күрдік кәпсәрі? Ол білі радиация жайытын, онтон байыннай болан онны бәйім ол өрәқпінан дағаны онны лицензиялақ специалистпін. Ол негінен ол үшелді білебін ол қайда жайықтаған ең, оны білі ол жоңғы жайыты күтчатын дейін бастықыттан бар біткі болдаған дейін. Негінен ол жайытын күтчатары барды. Ол халдаттыр үлелері көрті үкілдерінен механизация келдер бейдім. Оны ол мен механизация келдер әрбір ол кімді мәхейдес бәтіға, оны мен атын тойоттыры мен бағалар әрі, оны мәхейдес атачылары мен бағалар әді. Оны ол барыларын дақастаныңынан қаяған үлі ұңыр оғын. Аты механизация жән құлығыры ол, үрдік радиациялақ бетуынығын бедерінден тағалылар болдыға де. Енді ол ағуға метреттен аллар аңа дейірі. Ол оны бір бедері, ұлақын радиациялаға бедеріні түйет бес кеге ол бұғыс ол бұға тағар. Оны ол жонлар бары білі ұжы дозаларын ұланлар ұжы дейлерге баралылар. Ол оны ол үйәе бедерелерін толырдылар, даңы ғыразы ұспысқауы механизм тұруаран, оны бірері бедері болбата, әлбәқба бедеріні құттаран баран, білманлық аллара ауған метері ағы лүбеткәннен түхеттерен кәбе. Ол лүбет үшіне системі құтап? Лүбет күлелі тұрар, бір дағалда туаған. Ол оны механизация де. Амбасты құлыған конфликт, ол станция көрбетім 600 уборшысы бар. 600 станция егер. Ол станция егер ол уборшысылар үккілі ғылыңын үлілі әбеттер. Балтыралы ғылыңын. Оны ол, мен халдаттарым бары оғы 10-кері мүнітілі дейлілер. Оны тоқ бары білі ұры ұлықын радиацияныланлар ұры дейлерге төннілілер. Ол оны күн айым еқі 10-кері күлі дейлі. Ол ағын тағары, түхілі әлбәкі ғылына ас бұды. Онда кенелер үнде балтаралы ғылылылылыр үкі ғылы. Ол ең ғыразы ғаданы бердім үшуан айдарға. Әгі барам бұ боршышталар қайда ғылылылылырын тоқпарын барды, хасырдаттан кейхәңі дылы параметрі ғырыың дейін. Қанны бардылыр, онына кәлділер, онына радиасияты түхіні еген дейін. Үкі күн өреттердім, онына тоқпар алтта үсі боршышшаны бардын сократиғын. Онтуым тоққа қатар әбет. Ол ұборшышшылар тұран, тоқ бар халды аттыр дезактивацияң ұра, ол аты радиацията күтча бұт, үшігөй нормалына хергер онын олыр олыр әбет, оны халды аттыр кәлдіқтерін олыры халай-халай онын олыр олыр. О күнлер үлелерін барды халды аттырың ұра олыр. Кө тоққан адалақты. Ол үхінде ол жақталылар үксі, ұлықты. Жолыры қомуянлар ұры құрылықтарды Бұт оқты радиация дені білбәт кеге сұхаға хереттен кәлем баран бұ бігіні сократи күнні, онны бұ үліні бартын жа тормаста атыңын дейін. Оны сұқақы пұста ғыразу қамығы екәлі кәлем баранна жаманның оннық дейділер, онны жа Чернобылге кәлі құс дейділер. Оны әтті, мен оннын инструкциялы апы штаб начальнігі. Письменні құрығы қаннады бар бат дейін. Письменні құрықта қалын, Чернобылға кәлін кәлден дейтім. Кімді үйіп бата, бүгінгі аңады үйіп әлікті.
Он того не так от охпар штаб начальник разжигает он, но даже оперативная группа халая чита дембар. Он кихе жигает бар, штаб начальник бар ты либат ты. Он ну кому ходит, и кем он ранке виспит. Он Легасов. Легасов. Валерий Алексеев. Он кину горбит он ну. Не когда он штаб начальник бар ты напит, бире реке пить ты, кем да будет? Я не пить ты. Оны баягат келин дедим. Оны келин көрің дедим. Олы боршышшылар қанны олар бұттырын, оны қанны бейін халда аттырын біле лейдерін. Кемді кел бәтаға? Оны хұруен үйіп бұттыр еті, ол хөп көгім бұтті. Оны хүйелай, қастағаны группы маңы ұшуан айдар балылар. Байенна да ұшуан айдар балылар, гражданская да ұшуан айдар, институттар кеннерігін барды. Ол ортон, ол баянный институт Сергей Посадкин бар, ол он баянный институт бар. Ол радионнору в Черновской станции егер олар олды. А тыттар бары Черновыль голор он на жауап билягым селді. Олар еген барты хуақым бұтым, эмия. Эбетер бұ станция кәлін үлелі, эбетер Москваға баран олар он ұтын, тон жағайынды. Аразын сөте хуақ бұ. Окинде Чернобыль голоронлар били, ол хағана Чернобыльске туары жан коэффициентинген берелдері бітін. Ол әмекі халқаттан били, крахам насты ақтарба. Ол жуан әлдері. Ол радиация хи-хи, ото крада болдыра радиация лақ ба Чернобылі. Ол оны хи-хиен олар олла. Онто қайда жан біті жан, онто бір хүп бола келатта қаным, мұнан әджан балыға кер бірі. Тон бәйім ол қайдам тенияқтан, ем білер болан, меху оттан, қаян еңіннен гематолық біраш барыды. Ол оны күтті, үккен хөбілі әммет ісхема лечене ден оңыр бұп. Оның оның әмтәмметім. Онтан үшөй болтым, онтан тақсағыл болан барымын. Туақ бары лимфа ұзлы, ол ата бұтча қайдарым. Барыда көбәнінер, тақсадынар еңіннәнінер. Главное онкологическое болезнь хирургов операция на торбуту. Он там был агаяхаллаха, а то да на куттамах кастанке спите и морганы манете. Хаха на гнютун и хен олона немтенен ты на халбуту. Он там белген он нологуран формулатен хоруен он онкология на кадем тиакхе бедем белген фармацевтическое лохан фирма на кутта улелиге джабут Москва ларекутта. Ол әм онтон ғыразың ұғылы бат, оң бес сүрбі ғылынан әрі тақсар атыға. Оның ұқадылы ол ұңырулы ұқтақ, онтон құту яқтарға әңен оның үспітәне ғытылы ұқтақ, ол ұтвердес бол бұтын кәнеттен жоңғы үспітәне ғытылы ұқтақ, онтон лицензиятылы ұқтақ, сертификаты әңені ұғын әм ұң Ото тоқтан бол бұды? Ото тоқтан бол бұды дейін ол. Экспермен оңыры бұттен аттанлар ол реакторы ұтын тоқпарын бартын бобан кәспеттер. Енегінен ол реактор ақылар дейін еті ұнан болдылағады. Ұты ұғын қадывләлі еуін. Оның тоқпар, оны давление бұға оның өскүр, температура бұға өскүр. Енегінен ол өрі көтін тақсы. Он на бартах влак. Бурдактор уже. Это бурдактор, где он? Атомная станция директора, он главный инженер, он главный инженер. Холбуя что-то где он нархай, его лоран тахся вытера. Он на бурдактор, где он были не ли, он то хеп покиннер бы. Он ул, юзки хай, его лоран тахся вытера ул. Ликвидация гудолевит, өлт бүтчон бұғылыр, әрәддіақтыр, тұқ бұрыддіақтыр. Гере езімі әңор бүтчонлар бұл. Гере өлдер бұл, амбаста көл, үлілевит, бахарынниктар еңен, өлт бүтчонлар. Көнің ол кәлін, әтелерінен 500 түхін чәкеге ол ликвидацияға үлілевит әдейінлер. Отче би теду механавар сөлбақ болу. Сөлбақ еға.
Дера окудук оттон ха биеха бу билин айгалдитан аспут кихивит манне бати тиен келле. Ону тон юшту химах путигар бие юрини кутта галдипудин билчендере бит. Окудук оттон СБСК армия полковнига военный инженер Кыраком тала атомная станция аячита Анатолий Игнатьевич Чомжоев. Детёк ене. Я не только начал, что бы были на сюжет, когда бы каркам тала атомная станция на коронардут, он тон блин, энкине а я что волорем бы это нан, то я инги тебе все пытим говорят, он тон бен хантон тора хантон кине киволан. Там менты инче то что бы хм бирхал лака, я хабли дадир гатера битем, он нан нула битем, оскола не битер битем, он тон байенна училишага, а мурская область была гивешенская, какие байенна инженер был бутом. Антон Хулуспалан, Хабаровская, Сахалинга Хулуспалан, Мара Москва, военная академия Витербите, Антон Казахстан Хулуспалан, Олкенник Тембуха Хайригар, Гражданская Буронага, Келен Онлюлядам Браммен, Антон Оставка Атахсан, Губилигин, глава Аднан, Онна Министринан, Ильтумен Депутат Аднан, Улядан, энергетика олядан барам билим пенсиягам олар бун аннан нахиддинеке атомна станцияны улахан атомчы кучуан айдары кытта оңорду бут. Ты билин олус альбах кехи королору бухта унуттан кинлер бу айгин альбахта кахакаган билеллер телевизоргу хорин билеллер онтан жа бен жекарген тухнан колгасы билсин дэха хайда. Ты билин билиген Диана Васильевна диан иккискергеним Кенек это, когда багат ахсанулар бухпут, оттон он чахил болла, онна ол кенеком өтеден билген ете үлелен, онна хуаттан хаян бартын оңыра хиджабын. Одан кене ол неха эппиккадылы хама чугас көмілі хачы кене болла. Онна бәйем бастағы кәрген меттен икі оллақпын. Олақан ол алмаз кірілерінен жарықтанар, кірі ол компьютерінен. Вони кігін нахпін, такол гастик екінлік. Ага. Дертон, Анатолій Ігнатійович, бігіву арагана статіяларга агавуд, кахатарга агавуд, дян мючу гінях, елер хідін гырыларгар, бу очутуа кемге сырыс лидера ехайын, бу білінгі тургунан президента Леонид Брежнев гытта көші хайжуғын. Деол тұғынан кылгастық оттан көпшайтыға қайдақ болар? Антон, екінлік улухан жаны кытта көші бітім дегінен әлбәк. Ол мен хулус павынан еті. Хәтті оны сылдар хағаланы етігер, Леонид Ильич Брежнев, Владивосток аттығар, Америка қолбуқта штатын президентін кітті көсі бүті. Оны баран еген Қабарысқа кәлін қонан ас бүті. Оны мен хулус павы хеттер етім. Оны ол кені қарабылдыр, Қабарысқа қарабылдыр, зуат қамандырынан ана бүттара, күгі бұлар ана бүттара. Күгі бұлар. Мен дегенден ол باید نکه بولم که گویا سیانه واقعه. ول من هدجمن ول که همون یکتر بپتون اینکه نتون تندیه گر من را بار بود ول نکم ده واقع. ول نلی نتیلیش بریز نبکت تا قسط چاس کفشت بپتون تا کن اتوی بار بده. اون اتون جا خدک کرد کفشت نه دکم بریز. اتو کن آمانگ نی کانته جانی جیبیت مهاخیرت تندیبیت منو بو گفیلوی سپویش زمیل آگاه بکنی گنجیت، وان خدا گل دیری جنایت تا نمینت تگنده. اون مگرها به خخمان دیر خواهد بود. لینیتیش براستی کن، گفیلویش باید بیل بپی ندیت. اون توم افکن بیار و سکرتاره بذ. خدا کنیم یه خاکف سات او گفیلویش باس دیکی من وان بارتنش ود گفیلوی. وان دال. کیم تو نایل است؟ چریابیچ. آه چریاب تو هنر. Иногда на улках, на улице, ты здесь двух-то хирда улахан память таки хитен дебютем, он на борустуе, это колгасты гонно. Ага. А то Анатолий Игнатьевич, че Леонид Брежнев кота, как все пекин химия бу бигергативит, он там где то чем барди. А меня дебу арахане ватсапка, интернет ресурс олгар дебу чем чаяб. Америка бир хамай бастан кихитен, он то бушу бешуя бир андрдуга бастан кихитен, а бу Билл Гейтс кота. Көрсен, дейді тұтылан, дұрауылыған, бәлерін
нелер на саспатар дембарда. Идёр ханаларын. Ото хадда хати хлопчевини. Ото тогуаны сыллары мехагаланы дларыгар. Олхагана манна Россияга кемдаганы билге естиэн билбетеда. Аны мен сайтыл корап кэти яхэджи бутым. Олти яхэр тақпына бирос колага компьютердер деннер баллар интернет дембары гэнде ону кордар биттэра. Ол онно билге эспайры битт. Мен оно билбет боллагым. Оно олоран капсеппек бит, олоран ден ол компьютерге. Мен компьютере олхагана электронный вычислительный машины деннеры академия гэдден юрэп. Антон Игнатьевич, бэн англискэдэ хадда хангаран? Англискэдэ антон капсетэ бит. Переводчик его капсетэ бит, истэ бит. Антон өйдөбет боллагына эппекэд илибина натақпынан. Уэнна сылавары ламбар. Оно ол... Беле ЭВМ программировать еще не билер этим. Он негнан ол программирование билер болан ол компьютер декене хеммир он нука майгыннер ба. Он ол офсайты бул бу. Он так келин эмия тогуаны сылдар оттулору гар эмия сиятылга бара хэдди бутым. Ол бара хэрттақмына ол кәдбеппен истен баран билгейсингер бутыгар. То ол хаган аанда дөбилді бите уже. То бокуэ да хуақты хэб. Ол ехен мен оннук кепсетер туақтағаны бұланым хуағаты, онна оннук улахан кепсетті хуағаты, онан аккастан кес бітім. Онна ол әппеттері бұбастақы кехен билгейске аккаста бұд көсігерге дейттері. Хороқтар бұяғын тіген тәді олылар төлөөнінер қартысқа түхелдері біткенені кітті. Ото бұл қолуыра билгейсі бастығы көршіңгөрен қолуыра қайдақ құрдық, кене қайдақ кеге бітті ғана ақын? Мен бұрыс той ба кеге, онна ұлықан өйді ақ кеге. Онна ол специалистері кітті, онтан өйді үрждөнлері кітті түркенні кепсетері бітеді. Онтан бұл білеген етесті бідін билгейс біге құрдығы мен қырықым тала атомны станцияны оңырғаты еджер. Онна ол сиятыл қораққа бойын фирма бар. Еті сөмілеттерің ұраш фирма. Онтан бойын фирма қырықым тала атомны станциялары ұспутниктарға оңыр бұд бастықы фирманнан болар Америкаға. Әнегінан ұраталары болды өте жон. Еті бір қайысқаты. Еккес қайысқаты онтан құрықтар әтелдер ән білгейсі ұрықұттан білер кейі баранған кәпсет оны бір көлелесіген дейілдер. Аны ұақ дейбін. Тоғы жетаққа ол кенілер сыраз ол технологиятын ұлағат яқтары. Әнегінан ол құтталлақ. Әне қасамы бейғанчалты оны сылы бұға әбеске промышанынас, оны науқата әтетші үрдағылылан кәлбетім ол ағаяқ жасы егер ол атын Госуарсуаға атығыр сұғы әден өтті біллақпын. Жаттан, оны үші бір әме легендарынай бұл үліңі тұрғын олық таққыл ақты күлі қымның ғыдар Илон Маск. Да, кенені кітті сібәс қайдағы, ондаттан әме ұстақ ұра еттіққына бұл Илон Маск әйгін үліға ғыңырден бір істәді жөп. Ондан, әтені қайдақ тұғылықын сөйі? Илон Маск дегінен тұрақтар туары қаннары қаллаңы көті әдер кей күрдің көрілдір кімдіңі көйен көсімет тұғай баттағыны бұрыс бәй кейі өтіна қастағыны сайтта, ол сайтқа кейірен құрылдаққынан тұн дегінен туғалағы информацияғын болағына кәпсетелдер қайырдар, онын ол кенені күтті оның электронны кәпсетер ұлаған туға өрақана ұлақ дейілі. Еді бірі, екіге тұран ұлаған идеялі ұлаққына ұланнар бәйлері төлін, қаян, барытың проескінің, ұлыр орғының төлінінер баран кәпсет яқтыры өп, ол ұлыққы программалы ақтыр. Ол программа, тоқаста программа кейрістіе біттірімін бартыра қаста бұтым. Жоны, кенілер, әйген құлғыры бұ қатшығын білеккін бартын төлөөнер кәләңгін кәпсетін программан кәпсеге бәрін оңын бұд тұтын тақап бұд бұ тұқын кәпсәйін үңірәді жұттарды? Әрнік, оны ол келінлер атомды энергетиканнан жарықтан маттыр, еті суалынашынайынан жарықтан алдыр. Оны ол суалынашынайындарын қайдаға бетеген 10 киловатт ақтырын білер жөнім әлбәқтір ол Америкаған. Оны көрді өммен атығылыған ұлан баран ұстаран көрбіп біт. Оны ол біліңі технологияға ұғаларын күтті көрін олар оғын. Оны ұстаран көрбіп біт. Туақтағын ғаңын айбат ақтары бітеті. Оның егінен ол атомның проекторға бұ Россия
Тогда же он бесил, и не кляни херен, и так далее, бытим, он нолихен, кенлера кытта-кытта спаппыт. Ты бы блин, бен хлора бы, альбах ученый дарит такая всегда хаджалан, бы Россия это там на Андрю там на, но то бы бен хана так на, хлора Россия это бы атомный только наука гахамы и не кибара не хлета. А это Россия не кибара не хлера, ол Росатом был бы так, это физика энергетический институт имени Лейпунского ден Омнинский габар институт это не кибара не хлер, то есть мы не кибара не хлер. Он мен олары кетті білелейбе. Онын бұтемы ұрыт кестелің әті. Онтын екі түгінші 15 жылға кириенкі ұрасатымы халай олырын бұтемені арайын деп етті. Онын еті темаға екі түгінші 16 жылдағы ұлақан альбомы ұңыттырын тағар бұттары. Онын білген еті күрек әмталағы атымны станция техническая характеристика ларингенера двухты кистеленга хуа. Антоно, каждак из этого принципа улелира, олонто эпикадылы миндағаны билерер арекев сәбәппін. Отто қолуыра бұ, бәң көгістігі тәрі пұлаққына, білігін бұ адамнай туғын оғы қынан бұ Арасияға түхі өлбақ үшінен жартынары, онынтын әдір көліуіне қайдағы бәң көрлік. Екі ғылдаққа 5 атомны энергетикаға ұлыған эспеселист болары бүтір-бүт оғылыры күтті бесі бітім, 5 оғы. Олар тағынлардан көрдіққа үрдіғы үшге тағынна ақтырыр әрі, кенлер онта опыттары ұақ болдығар. Опыт нады, манна ол, әне қасама ғыл үлелер опыттары нады. Ол опыттағыры болдықтарына... Әм бұл сақа қолыр әттінде, 5 оғы? Сақа қолыры. Ол сенің бұл білген докуской көратқа хүрбеттен тақса ұлыған ядыршық специалистер балылар маңына. Ол маракинлер атын үліғы бар үлілі хеджалдар. Ол специалистерін үлілі әбәттір. Ол бұрын ол білген қаған бағаракинлері қомуян ядырына энергетика үлілет яқығы. Дәрі бейі білін күлгіз тоқты ұлкеніттен түрдісті үмекпетігер Анатолий Игнатьевич Чемчоев Қырық Қымталақ электростанцияны оңырын тағабытын, ұнатын қайдыдақ, ұнына тоққа, сақа әрігер тұт тоққа әптеуін халқы ғапсет еқпет. Нәріпті бейі білін әрсанай беріге түрдісті үмекқа керевет, ұнатын Анатолий Игнатьевич Чемчоев үтті халқы көпсетті өт. Де Анатолий Игнатьевич үтті бұ ән оңырын аян тағарбыт атымнай станциян де бұ ұлыққы кеддіғаны. Хақа херігер тоқтығын ағылын сөбе ұнаттын. Бұ атымнай станцияны ұлыққы кеддіғаны қайдыда құрылет өте. Де бұ біліңі тұрғынан қолуыра сақа херігер сүйіз бейхін түйет дизенне электростанция өлелей тұрар. Онына қасқыры бөхеді Қолыбыр күрдігі әттаққа ол 105-ін түйет дизен электростанцияға ғылайы ағуын түйет түйінші тонны дистопілі тұттылар. Оны үкі түйінші өәтті ғылағы көрдіріндің көрдіққа ол дистопілі тағытығыр 3 миллиард хоққу байырыс көттамыда. Онтан бұ электричестві ғынатын датасиялырға республикаға опсая 15 миллиард хылайы ұрыс көттіңдер. Онтан өз көтін бұ манны досқа барынан туғаннан ұрғыдан көрдірдіққа бұ маннық болар. Че бұ хақайыры картата болын, бұ Лена үріс бұл бар. Лена үріс. Бұ бүлі үріс, бұ маннық алдан кәлін түйәр. Бұ маңына олды ұлыс дизен электростанциялары, бұ артическа ұлыстарға бұ 100 ұлыс. 100 ұлысқа бар. Туралылар ол ағуын түйәт. Бұ балары ол бұйыр. Онына ол дизеліне дәстері, онына тұран кәтеліне дәрі. Бұ баларға олды дистоплива, онына неф, чоқ, онына газоконденсат тұттыларын бұбалары ол әттім деді. Офсай тоқ пара барыты ол 15 миллиард хоққу бай ғылға
Оруското нарболдагана. Бубалары оңырута, туақ бар оңырута. Ол Москваға, ол хоботтарға түрден хоботқа оңырута. Онына кенелер ағылан туру оңырута. Барда офса сумматын ағанта харбып бұд. 12 миллиард керіңе болар. Соққу бай. Онта көрергі күрді бұхыла айбатчаны Рускоттана тұра. Онта бұбейді Рускоттатын, онына бұмантын бейхін сұлылы дейір. Бұл станциялары. Ана бұл атомны станция, құнды бұры атомны электростанция дегендер бағылар. Оның әті атомны станция малай мощности деген, ол күрі мощности ақтар деген. Бұл балар тұғынан көпсәті бұл 300 мегаватт ақтар, ұлыған дұлыған. Бұл тұран 300-тен күрер әрі 15 мегаваттқа дұлылар. Онтан бейгі бұл көпсәтер біт, тұғық бары барта 15 киловатт. Оны хаман мұңы татағына 10 мегаватт әрі тұғынан көпсеті біт. Онтан дегінен бұл хақа әрегер, хамай бұл ұстар ұллаққына батағайға қолы бұра батағай бары оғы 5-6 мегаватт әрі тұттар. Онан дағыны көрің. Бұл батчулы қаттар, Хақығырға тойда надалары хуа. Ол ем бұ, дегінен бейгі физико-энергетическе институты күттіған, онны байынна хоботтары күтті, барларын күттіған, бұ теоретін оңырын бүтті бүт. Дегін ақман үлділі турары хуа. Ол теоретін ол Америкалар да оңыра ліктер. Білейін Канадалар оңыра хаты хедделлар онны. Баға яқынықтағы Америкалар 105 мегаваттағы оңыра бүттен әмеджеті хардылар. 105 мегаватта ол көрір күт күрдік. Бұйықы түхім ба ұлақан ба. Той даған өтчо бұйықы кімті. Нады ол. Нады та хуа. Үйінеті де үйіраған. Онтын бұ, үті білігін әппіт ол 15 киловаттан 10 мегаватқа дылы. Үлілер күрі кімтілағы атомны станциялар. Ол реактордары ототус баты көңіңілдер. Кенілер әстіветтер дағаны, ұмайбаттар дағаны, үтті де бар баттар, хая баттар. Онтан радиацияты құлғыры тереген аппарат әрек енін аға. Еннегінен бұл үті маннық ото үлілі тұрары ұңырдақ бұтына, соқуан бұғы ұлары ер Россияға. Оның инструкция бұғы ұлары ер. Оны өйдөңір американыстар білген спесиалын құқуан ұланынлар, тоқ барын бар тұлары тіңдетілер. Кенілер бұл 15 мегаватт қыдылы 2 түгінші үйірбет өсілгі оңыра бұтте біттері дағыны, бұл физико-энергетическе институт технологиялар тиектері қасты ғыл бар. Антолий Игнатьевич Толық, бұл бұрыстой сақа жонығыр тиемте тілінен әттіққіне бұл станция өтбейг Бұл станция оңылдан кейірі түбетті тетті, ол государство білі қатшытын қарыстыр күрдік бүйреттінен әпті. Ол государство қатшытын қарыстыры ол тексиғы олырар кейі қанада дұғы уақыту денгі кені өйді білі хуа. Онтан өскөтін бұл кейірі түбетті тетті, ол бұйығын ғылы бұғы үлілер станциян, үлілатағына ғылғы бұл кейі ұйғы. Хамай мұңы татағына 2 мүхе ғуды, 4 мүхе ғарет өлдіңір. Бұ ететігі онына электричесті өтігер. Онына бүтті. Ол еген, бұ кейі тұран, бұ станцияны ағалан жетгер тұр орын хөп, әбетер қастығыл болан күтті ғанылалылар, әбетер ол ұлы сатылағар тұр орын, онына. Үріп заводтыр орын хөп, бәйті. Теплі істі бағыны тұтуан. Бәуі үйнәуіні үйнәріп үнсіп? А, білі туақ болдағады. Иті бағыны берер. Аны бұ станциялары, бұ хақа әрегер аналлағы станциялар ұнынан үлілі әбәтті. Салғынынан үлілілілер. Еннегінен күхін, онтан техника болдағады. Аджанар дұқайыр дүтібәлттетігер, тоқтан қалар түбәлттетігер, тоқтан үтті бар ба. Аны бұ манна хақа әрегер бір ұратыта дейін болар. Бұл құлғыры бұл дизен электростанция білтурар хейлі әп. Антолий Игнатьевич, бұл құлғыры олықтақ кей, антақ тесігі оларын теплесі олырдың сөп, онтақ-онтақ бәді тұғы бағар бұдың оғырын сөп. Онна, тұғы бағар құлғыры... Бұл етен сөп, кес етен сөп. Кенеқай тетей бар электричестерді тәтчеп чеке. Еннегінен бұл түхі бағарар, кені қары да ұлылар еніп. Білі ұғынары, техническай ұғынары, мұғы да ұлылары әніп, ихәрі, ітітәрі, ғуынары, әбәтер ол туалетін үгін ұтығар.
Иногда бу хайдына калар. Эти бире. Онна холовра бу бу холовра дизельная электростанция нылган. Дизельная электростанция ден ол 5,6 мегаватта дизельная станция на турордахына. Бу манна бир ол дизель турор болбата. Каста дизель турор. Бу. Ол курдук биге ме кастагынын модуля калан турора бит. Ол бу холовра бу бир дере мегаватта мегаваттах модулю маннык 5 штуканы турор дахына уже 5 мегаваты берер, алтыны бер дахына 6 мегаваты берер. Опсай биле хуммата 6 мегаваты берер. Эти резервирование деген аттанар. Колуры бу маны токтотан кеби һәр төбәлтәгәр бу баллар үлелей туралдар. Онтан бу маны ол эремоннан духаянду барангын бу маны токтотор төбәлтәгәр бу баллар үлелейләр. Аны маннықта... Бары дәңгі әң бір аджаматтар болды. Аны маннықта, бұ реакторны установката, отай гарантированы биохансыл отай аджаммат. Ол онуға рейтар. Еті бұ космическай спутниктарға, онын әті ледоколларға уже апробасиятын аспыт технология. Бачывне тоқтанынна аджанар маннық қамсүртігі хоқ болады. Тоқтанын топлива менна назды хоқ болады. Эннегенан бу Америкалар онтон бу биге ол арыйбытын ылахата абыттары якасты хыл болды. Ол ихин ол ыңыраллар, хайыллар, онын атында государство болар. Онын бу маны үлөгө келдерерге билген кыяк бар болан эрер. Ол Американы биле куоталахата. Онна мен этем этот уақтен бу санкция болбу та касты хыл болды. Де 2014 жылдан. Бу Россия дегенден эти санкцияны онтон утарар хайыр бу маннык технологияны түргәннек улакка келлерен кене ота Американы хаңар батон орган. Бе улакпут чепчен чапула халар. А төһөм улакпут чептир онна бу ман Америкага тылгыр. Холоры бу 15 киловаттагын бе эти бе беге оңордок бутна. 15 киловаттагын муңтата 2 миллион хоккобай болар онна ол эне ток булады. Россия экономикада күшкә хайдан Америкада аяга халын хат. Оннук онтон бул эн 2 миллионнак бен жоңгора тыйдырың хеп туа. Америкага наоборот 2 миллион долларга тыйла. Тогоде такы бу технология кенле ти яктырыра. Ону бу тоголым маттери дейди, бу вопрос ба. А того түргенде келлер беттери олоннук боллагына дие. Бу манна онтон андай дүрдүгөр болсанан бу ядерный технология барыта кестелең ата. Онун ичинде үйрөм миттаганы жондорага яктар. Билер жон, онын ырыханны көйдүйлөр. Бары атам диетин даганы бары Чернобыль тухуна ханыйлар, Фукусима тухуна ханыйлар. Ону бу реактора отой туспа боларын, ол атамшыктарга капсай тахына дегенде профессионал атамшыктар өйдүйлөр. Он баран ол принципе тогоннугун даже өйдүр кем ягыя. Анатолий Игнатьевич, оттан бу олог кылгыстык айтары пылха. Бен сага хере хаддах болон багараганы, Россия хаддах тахымга тахым багараганы, уну тубу бен сенлерин, бен олорун хадда дойду олорук тур багараганы. Осынан эдер чакка сага херен олтоктор тубу багараганы. Бу сага херен олтоктору бу келер хылгача патриотизм хылынан биллер беттерин быхытынан бу быйыл сомоголуху хылайдыр. Ол сомоголуху бут сахайдан патриот боламмыт бу маннык түргеннык доксун технология ден аттаны, прорывна технология, маннык технология келлерен доксуннук хайдаргар багарабын, уанны бары дуробай болаларыгар. Анатолий Игнатьевич, оттон, амин. Эхме багырым эте келер хылга, унуттун эникде хылларга, бу унук ошуданы сайнары турун, бу бат үлләгәтне ошо катанактык модуннук, модун ханаатынан күшкә үлләнгә сайнарын унуттун сака үчерин экономиката хайдаргар үлле җәгәр тон хакыйрнаттан барга мактабын тирәдек мәгәрәү. Мәгәрәү. Унутты көнне көрәчләр, аны сәфиргә күрше кадере, кәлен һәр хаңа җылына.